Rau pem lub teb yog Hmoob twm lub ho. Hnub no ntsuj zog nyob lub cov Hmoob los nyob, nam txiv tau qheb, lus tau qheb tsa li los rau li tsawg lub, lus tau ntsuj ho. Txiv lub teb txiv coj nas, nas lub teb nas yuav coj tub coj ntxhais kwv yus, coj tub yeej tub keej tub yeej tub, ho yog koj tij laug ib yam. Coj kwv coj tij kwv coj tij coj ntxhais coj vauv coj Txiv Vam Yig, nej ho yog kwv tij thiab. Hlob Nyiaj Tub ho yog koj tij thiab. Hlob Nyiaj Tub ho yog tij laug. Ho yog txiv ntxawm lawm no ces peb thiaj muaj sib tham thiab yog li cas xav kom lawv tuaj tib si na. Mas no mas thiaj los, cov kwv tij pem ub lawv yeej qhia kuv hais tias yog txiv lawm. Tab sis mas yog tuaj kuv yog txiv lawm, qhia tias Nyiaj Tub yog txiv lawm. Nyiaj Tub yog txiv. Tab sis ua cas kuv Nyiaj Tub ho tias Nyiaj Tub, Nyiaj Tub neb yog kwv tij, yog kwv tij. Thaum ntej yeej hais tias Nyiaj Tub yog txiv, Nyiaj Tub yog, tab sis hu pem tas mas ceeb tau as. Cov kwv tij pem ub, thaum no mas lawv yog txiv no yeej tias Nyiaj Tub lawm txiv no. Ces kuv twb muab hu yog ua txiv Nyiaj Tub no tau ib ntus ces yog tsis muab kuv hu tij laug, kuv yog kuv xwb. Muaj kev sib tham. Nyiaj Tub yog lawm txiv lawm na, Nyiaj Tub ntag cov tub na, tuaj hu txiv na. Hau ntej lawm. Pib tus cov tau plig tuaj ho, tau plig ho. Tau plig ho. Nyob txom nyem tuaj nqa lawm. Lub cawv plig hau nce li cas. Lub mas, ces tsis tau pab tom ko. Kev, kev tswj kev vaj kev fwv los tom nuav yog nas tom nuav yog txiv tsev nas txiv qheb ua lus tom qheb ntsa li lus hu muaj no moog txawb moog to mas rau tswj neeg moog txawb moog tsev moog tsab lawm tsev cab le. Mus tso tseg quaj yeeb mus ua tsam mus ncawg luag vaj kev tawm luag dlaab ho. Hnub no yog ua kev zoo sab rau tus txiv ntxawm na, uas nws tau hauj lwm ua kev zoo sab rau. Tus no yog yawm na, tus no yog yawm. Nws txiv yog tus sawv tom no, tus txiv ntxawm yog tus khawb taub hau no. Ob sab no yog ob tug yawm yij. Pog yog tus no. Ntshe neeg li ntsuav lug rau saum rooj tsawv rooj nqa rooj hau ntsab li pom tus txiv hle. Noj tsis tshaib haus tsis phem ces ca le tsov hlo lug. Txog thaum lug nrug kwv nrug tij. Nkauj npab ntsaum rau kuv nyob ntuj qab, nyob ntuj qab plab noj ntuj qab has ntuj lug. Nyob ntuj qab plab noj ntuj qab mas yuav ntuj qhua ntuj qha, yuav khiav ntuj saub ntuj se na. Mas nkauj npab npau rau mus txhawb cuaj tsib 16 leej lug cuaj tsib 16 leej lug txhua lawm. Cais li lug rau saum rooj nqa, cais li lug rau saum nto no lawm mas tsim no mus mas kuv noj tsis tshaib haus tsis nqhis nyob npam ntws cuag xub ntab nroo ntws cuag xub mus. Nce toj cuag lov li quas nqes taug cuag lov li tsaws, zoo neej pum ces luag qhau, zoo tsav pum ces luag ntshaw no xwb na mog. Cov lus noj tsis tsawg haus tsis kawg lub lus.